Bikin snack 18 jam? Iya, serius. Cracker sehat ini dibuat dengan fermentasi alami 18 jam supaya lebih mudah dicerna tubuh. Kebayangkan effortnya? Yuk kenalan sama sourdough cracker by Namaste. Sourdough adalah metode roti tertua di dunia. Dibuat dengan bakteri baik yang bikin adonan mengembang alami dan ramah di pencernaan. Sekarang kebaikan sourdough hadir dalam bentuk cracker sehat. Buat pecinta pedas, versi ini bisa jadi comfort snack karena rasa pedas dan gurihnya tetap aman di tubuh. Semua ini berkat proses panjang dan bahan terbaik. Tanpa tambahan gula, tanpa pengawet, dan hanya bahan-bahan alami. Jadi kamu gak perlu khawatir karena kebaikannya udah terjamin sejak awal dibuat.